Jotono belai belai khe hambai. Ball bui rwmani yagulo chwng o field no, football no chwng o tournament no chwng chengse rwnai. Hai khe bono JJ Nagar RC hwnjago. Tini oro belai khatung khaja khaiwi chwng oro kaisa chini football match songchalai mankha. Aboni bagwi chini organizer rokno chini football ni mung oro chini thwi thangnai Mampi Debbarma Mukumu. O match mo chwng tini sa thaka hwnkhe football match. Mo football tai chini sports rok wngkha chini tabuk sikla rokni langmao kaisa belai important. Tamni bagwi himale chwng saimano chini sak sori kaham tongkhai se chwng joto samung khaimanai, samung kaham khaimanai. Karon kaisa kok tongo Ingraji bai, "Health is wealth," sastoi sompod. Karon sasto jodi kaham khaya thangkha de, chwng omo hai sports rok belai kheno nango. Ar tinini hai dino chini sikla rok kwbangma lama kwrwi phekjaknai manwi rok bai chalaiwi nwnglaiwi tongmani jorao mohai sports, football match, cricket match tei joto chini thwngmung rok no twiwi tini chini o je utsaho, chini je o encourage nugwi angbo belai kha tongthokka. Tai chwng amchaini lukurokno mono koinai, mo khela tini oro chwng nukha kainwi team tini inaugural, tini cheng samani o panda, tei oro chwng nukha Pamtwi group, tei kaisa hwnkha khe Khumtia ni kaisa club o match tini belai chwng khatung khaja khaino